leo ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene wapeka mimba kwa mwana wa bwana wake. Zotsatira zake mnyamata uja wasandukanso bwana, ndipo umu ndi mmene zilili. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Austin. Austin amachokera ku Mulanje, adapita ku Joni mu chaka cha 2024 ndipo china chilichonse chinali bwino. Adayamba ntchito kwa Mr. Dlamini. Mr. Dlamini ndi bambo amene amathamangitsa mafayilo, komanso bamboyu amachokera ku Joni, ali ndi mabizinesi osiyanasiyana. Ndipo Mr. Dlamini ali ndi ana atatu, asikana awiri wamuna mmodzi, ndi amakhala kumene kujako Austin ngati munthu wa ntchito ku nyumba kwa Mr. Dlamini. Anampasa boys quarter ndipo china chilichonse chinali bwino. Ndi ntchito ya Austin idali yowatenga ana a Mr. Dlamini kupita nawo ku skulu ndi kubwerako, kuwatenga Mr. Dlamini kupita nawo ku ntchito nkubwerako. Imene idali ntchito yake. China chilichonse chimene chinkafunika pa khomo pawo ankapanga ndi Austin. Tingonena kuti anali boy house boy. Ndi wakhala panga zimenezi kwa nthawi yayitali, kuyambira mu chaka cha 2024 mpaka na mu chaka cha 2025. Ndi mu chaka cha 2025 cha mu November, mwana mmodzi wa Mr. Dlamini amene amachedwa Sankelisiwe adamfikira Austin ndi cholinga choti amuthandize ampange masaji. Austin anampanga masaji mtsikana uja pamwendo, ndipo china chilichonse chinali bwino. Atamaliza adasiyana, ndi amakhala ndi Sunday mtsikana ujaso anabwera, mayi yake ndi bambo ake kulibeko. Anamuza Austin, undipangenso masaji pamwendo. Austin adapanga, kenako zidangosanduka ngati chizolowezi. Mtsikana uja akafuna thandizo akamfikira Austin. Ndipekeze ku shopu, ankamuza Austin. Ndipita kwakuti ndipekeze, ankamuza Austin. Adali ngati ma best friend. Koma Austin sankaziwa kuti mtsikana uja adali ndi mapulani ena. Ndi amakhala mpaka na mu November mu chaka cha 2025. Ndi pamene zinthu zidasintha. Padali pa 28 November. Mtsikana uja anabweranso kwa Austin kuzamuza kuti ndipange masaji. Austin anampanga masaji mwachizolowezi, komano mtsikana uja ali mulumu mwa Austin nkuti nthawi imeneyi wina aliyense kwawo kunalibeko. Ndadamuza Austin, kunyumbako kulibe wina aliyense, chonde ndilole ndikhale kunoku zicheza nawe. Ndifuna ndiyike filimu. Kudapezeka zoti mtsikana uja adayika filimu. Filimu yake inali Caribbean Pirates. Filimu imeneyi ndiyolaula tingotero. Zotsatira zake mtsikana uja adayamba kuonera. Ndekenako idafika pa sini yolaula. Zotsatira zake adangozindikira kuti Austin ndi mtsikana uja amba kudya napo. Ndatadyana tsiku limenelo zinasanduka ngati chizolowezi. Nthawi zonse makolo ake akachokapo, mtsikana uja amapita kwa Austin kumakadyesa. Ndi mpaka na chibwenzi chinayambika cha nseri, ndipo makolo ake sankaziwa china chilichonse. Ndakhala panga zimenezi kuyambira mu November mpaka na mu chaka cha 2026. Amapanga ndi mwezi watha mwatsoka kamwamwayi udapezeka zoti mtsikana uja adatenga mimba. Amakhala ndi chifukwa chakuti mayi yake nthawi yocheza ndi mtsikana uja analibe. Zotsatira zake aziwapo mpano wiki yatha kuti mwana wawo ali ndi mimba. Ndalamba kumfunsa, mwana uja sanabisire, adauza chilungamo kuti ine ndi mimba, ndipo chibwenzi changa chililede kusamala mimba imeneyi, ndipo chibwenzi changacho ndimachikonda kwambiri, ndipo mamuna inomo kumuziwa. Zotsatira zake mayi yake adamfunsa, mamuna ndi ndani? Mtsikana uja sanabise, adanena chilungamo, mamuna wake ndi Austin, wantchito wakunoku. Mayi yake aja analodabwa pozindikira kuti wantchito weniweni wadya binzi za mwana wake. Zotsatira zake mayi uja analoke chabwino, ndafulukizira bambo ako. Ndekenako ndiphuma anapita kwa bambo ake, mwina amayembekezera kuti mwina bambo uja alongolola izi ndi izi. Zotsatira zake bambo uja atava, adamuza mwana uja, uziwa chani, ine singapangire chisankho, iweyo kuyenera kupanga zimene mtima wako wakuuza, ndi ineyo ndingosatira. Koma ngati ufuna china chilichonse usavutike, ine ndilipo ndikuthandiza mu china chilichonse chimene ukufuna. Ndine bambo ako, ndipo ndi udindo wanga owonesesa kuti uli bwino, ndipo ndi udindo wanga okwanirisa zofuna zako. Ndi ine singapangire chisankho kuti usakwatire mamuna uyu, ngosaphunzira usakwatire mamuna uyu ndi wantchito wakwathu. Singapangire zimenezo. Iwe ngati wamkonda mamunayo, inenso ndililede kupangira china chilichonse. Zotsatira zake mwana uja analodabwa pozindikira chikondi chimene aonesa bambo ake. Kenako bambo ake aja adamuza mtsikana uja, ine singapite kamuza Austin kuti ndakuvomereza. Kamuze Austin kuti bambo anga ali osangalala, ndipo kuyambira lero si wantchitonso, kuyambira lero iyeyo ali mbali yathu ya mubanja, tingonena kuti ndi family member wathu. Zotsatira zake mtsikana uja adakamuza Austin kuti bambo anga kuti kuyambira lero ndiwe memba wa mbanja mwathu, ndipo kuyambira lero akutinso siwe wantchito. Ndi pano pa Austin uja ntchito ja amusiyisa,
akuti sangagwiso ntchito ngati ali mwana wawo wa nyumba mwawo ampeza zochita zina. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mulengere phunziro ndi makama nthawi zonse. Nthawi zina zake osamaopa kupanga mistake, osina mapanga mistake koma zotsatira zake mistake ija yasintha moyo wake. Akuluakulu osaopa kupanga mistake chifukwa chakuti ma mistake ena ake amasintha moyo wako to worse or better. Ndi akuluakulu osaopa. Komanso makolo ngati mwana wanu watenga mimba palibe zomathamawo kumalongolola chifukwa chakuti ngakhale mulongolole mimba sichoka watenga basi. Ndipena pake ndi bwino kuvomereza zisankho zimene apanga ana anu. Chisazo nchimenechi. Ndipo makolo ambiri amalongolola akuti mimba ndiyovuta kulera izi ndizi. Palibe chovuta kulera. Palibe. Mulungu sangakupase chinthu choti sungakwanitse. Ngati akupasa mimba akuziwa zoti iwe ukwanisa kuyilera mpaka na mwana abadwa. Tangoganizani anthu amene amakhala mu bush mu nkhalango, ma bushmen ndi azika zawo amabereka ana. Chithandizo amachitenga kuti chifukwa chakuti anthu amenewa amakhala mu Chile. Chipatala sachidziwa koma amabereka ana ndikumachulukana kumapanga muzi. Ndiye palibe chinthu chosatheka, china chilichonse nchotheka.